Pamirsa, pemerintah Kabupaten Gianyar mastikayang antuk ngandegang perekrutan calon pegawai negeri sipil CPNS saha taler pegawai pemerintah antuk perjanjian kerja P3K ring warsane mangkin. Pangandegan inucap sangkaning ngarepin pikobet ring baga keuangan santukan pendapatan pemerintah daerah tedun pinaka wesanan pandemi COVID-19. Kepala Badan Kepegawaian Pengembangan Sumber Daya Manusia BKPSDM Kabupaten Gianyar I Wayan Wirasa maosang, pangandegan penerimaan CPNS miwah P3K puniki pinaka asil pabligbagan pantaraning sekda ring rapat sareng SKPD sane mapaiketan. Sasampun formasi CPNS tur P3K tedun, BKPSDM nguningayang majeng sekda raris mabligbagan sareng SKPD sane mapaiketan tur kaputusang antuk kaandegang. BKPSDM maprakanti sareng SKPD ngwedarang indik kakirangan pegawai antuk kaajuang ring Badan Kepegawaian Negara, BKN. Minakadi tenaga guru ngranjing ring formasi P3K antuk ring pawarah pusat. Pamekas P3K sane lolos kapatutang mungguh ring Dapodik. Formasi P3K ngutamayang guru sane sampun masawaka ring suang-suang sekolah. BKN taler nedunang formasi CPNS miwah P3K warsa 2022 ring Mei puniki. Gianyar molihang formasi P3K antuk langkungan 9 diri miwah formasi CPNS 29 diri. Wirasa ngawewehin Pemkab Gianyar dahat ngaptiang pengangkatan CPNS miwah P3K. Pamekas ring pengangkatan P3K pacang sida ngwantu kawentenan guru non PNS ring sekolah dasar miwah sekolah menengah pertama. Nanging sangkaning baga keuangan daerah, utamanipun pendapatan asli daerah PAD nedunang, Pemkab mapangapti mangda kaaksamayang majeng calon PNS miwah calon P3K. Pangandegan pacang mamargi kantos kahanan mawali degdeg. P3K indik pikolihanipun pateh sareng PNS. Sangu rauh saking DAU utawi dana alokasi khusus pusat, nanging TPP tunjangan saking kabupaten. Binayannyane inggih punika P3K nenten molihang pensiunan tur nenten kadadosang pindah tugas. Panyiuan formasi P3K miwah CPNS sane kaicen majeng pusat ring warsa 2022 muatang anggaran 24 miliar warsa. Bisnis Bali nguningayang.